Һаумыһығыҙ, эфирҙә яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Илебеҙҙә онлайн рәүештә халыҡ иҫәбен алыу ваҡыты 14 ноябргә тиклем оҙайтылды. Шулай уҡ был мөһим кампанияла дәүләт хеҙмәттәре порталы аша һәр кем үҙенә уңайлы ваҡытта һорауҙарға яуап бирә ала. Мына яз, Первомайская 15-та, бөтәгеҙ белә яҙып бөттөк. Рәхмәт һеҙгә. Һәр ваны йәшел сығырға тейеш. Первомай 15 зеленым вышло. Рәхмәт, һау булығыҙ. Бөтә Рәсәй халыҡ иҫәбен алыу 15 октябрҙә башланғайны. Баштан уҡ был сара онлайн рәүештә 8 ноябргә тиклем барасаҡ тип иғлан ителгәйне. Коронавирус пандемияһына бәйле сикләүҙәр индерелгәс, власть вәкилдәре уны тағы ла 6 көнгә оҙайтты. Шулай итеп, иҫәп алыуҙа һаман ҡатнашмаусылар дәүләт хеҙмәттәре порталы өйгә килеүсе иҫәп алыусы аша ла шулай уҡ үҙаллы күп функциялы үҙәккә барып та һорауҙарға яуап бирә ала. Быйыл халыҡ иҫәбен алыу акцияһы бик ойошҡан бара. Барыһы ла теләп ҡатнаша. Көндәр һыуыҡ булһа ла, беҙҙең ҡыҙлар йөрөп ятабыҙ, үҙебеҙҙең эшебеҙҙе эшләйбеҙ. Кешеләр мында шул тиклем һәйбәт, беҙҙе индереп торған балалар һыуыҡ булһа ла. Һеҙҙе лә бөтәгеҙҙе лә ошо акцияла ҡатнашырға саҡырамын. Башҡортостанда 4 миллиондан ашыу кеше халыҡ иҫәбен алыу буйынса үҙ бурысын үтәгән. Яңыса форматта оештырылған сараның ваҡыты оҙайтылыуҙа уның ҡатнашыусылар исемлеген тағы ла күбәйтеренә шик юҡ. Фәруаз Рафиҡов, Татьяна Огурцова, Илдус Сурин, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһы участковая полиция капитаны Дмитрий Провалов халыҡ участковый 2021 бөтә Рәсәй конкурсында Башҡортостан Республикаһы намысын яҡлай. Киләһе аҙмабыҙ ошо хаҡта. Хеҙмәтен яратып, бөтә күңелен биреп башҡарғандарға уңыш һәр саҡ йылмая. Сибайҙар ҙа халыҡ менән тығыҙ бәйләнештә булған. Полиция хеҙмәткәренең эшен күрһәтеү маҡсатында халыҡ участковый 2021 бөтә Рәсәй конкурсында онлайн тауыш биреүҙә ҡатнашып, уны еңеүселәр рәтенә сығарҙы. Хәҙер Дмитрий Провалов алдында ил кимәлендәге ярышта һынау тотоу бурысы тора. Бығаса мәртәбәле ярышта Башҡортостандан ундай уңыштарға өлгәшеүселәр булмаған. Определяет руководство, кто будет представлять интересы отдела. То есть мою кандидатуру предложил руководство. Конкурста ҡатнашыусыны етәкселек билдәләй. Минең кандидатураны ла етәкселек тәҡдим итте. Тауыш биреүҙең һөҙөмтәһе яҡшы булыуҙан кешеләрҙең минең хеҙмәтемде баһалауын тойҙом. Ҡалалаштар менән асыҡ булырға тырышам, кешеләрсә мөғәлләмә итеү ҙә кәрәк. Конкурстың икенсе этабында бөтә республикала еңеп сығыуҙары сибайҙар миңә ҙур ярҙам күрһәтте. Хәҙер 3-нче этапта ла улар минең өсөн тауышын йәлләмәҫ тип ышанам. Рәсәй Эшке эштәр министрлығының Сибай ҡалаһы буйынса бүлеге участка уполномоченные полиция капитаны Дмитрий Провалов яратҡан хеҙмәтенә 2004 йылдан алып тоғро. Уның ҡарамағындағы участокта 5000-дән ашыу кеше йәшәй һәм ул ҡалала иң ҙур биләмә булараҡ иҫәпләнә. Полиция капитаны әйтеүенсә, енәйәттәр араһында уғрылыҡ, талау, мотлыҡ ҡылыу осраҡтары йыш осрай. Семейно-бытовое дебоширство, то есть самое распространенное это у нас по городу. Иң таралған инәйәт төрө ғаилә көнкүреш низаҡтары. Эскелек, эшһеҙлек араһында ғаиләләрҙә аңлашылмаҫлыҡтар килеп тыуа. Шундай осраҡтар бик күп. Участковый эш ваҡытын күберәк профилактика эшмәкәрлегенә бағышлай. Енәйәт ҡылғанлыҡтан иҫәпкә алыныусыларҙы бер ваҡытта ла күҙ уңынан сыҡындырмай. Участкала имен булмаған ғаиләләр, алкоголь эсемлектәр менән мауыҡҡандар, низаҡлашыусылар етерлек. Көндәлек уҙғарған рейдтар йәшертен хоҡуҡ боҙоуҙарҙы һәм енәйәттәрҙе асыҡларға ярҙам итә. Как такового чувства страха нет. Конечно, опаска в любом случае остается, потому что Беҙҙең хеҙмәттә ҡурҡаҡтар юҡ. Шулай ҙа эшем хәүефле, төрлө кешеләр, төрлө осраҡтар була. Ҡулдарында бысаҡ, ултырғыстар менән дә ынтылыусылар бары. Эшем шулай булғас, зарланырға урын юҡ. Яҡташыбыҙҙың Рәсәй кимәлендәге ярышта еңеүгә өлгәшеүе ҡалалаштарҙың әүҙем рәүештә 10 ноябргә ҡаҙар тауыш биреүенә бәйле. Бының өсөн социаль селтәрҙәрҙә Комсомольская правда нәшриәт йорто порталына инергә һәм Дмитрий Проваловтың исемен табып лайк ҡуйырға ғына кәрәк. Гөлдәр Кадаева, Татьяна Огурцова, Илдус Сурин, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһында һабын булмай мәрхәмәтлек акцияһы дауам итә. Ауыр тормош хәленә тарыған ғаиләләргә ярҙам итеү йәһәттәренән уҙғарылған сараға һәр кем үҙ өлөшөн индереп ҡалырға тырышыуы ҡыуаныслы. Ҡаланың ғаилә Көньяҡ-Көнсығыш районара үҙәге һөйөү менән балалар мәрхәмәтлек фонды менән берлектә һабын булмы акцияһын октябрь башында уҡ иғлан иткәйне. Акцияның маҡсаты ябай. Һәр теләгән кеше йыуыныу өсөн кәрәк-яраҡ, теш пастаһы, һабын, душта йыуыныу өсөн гель, шампунь, кер йыуыу порошогы һатып алып, үҙәккә алып бара. Йыйылған йыуыныу әйберҙәре социаль приют тәрбиәләүселәренә, шулай уҡ ауыр тормош хәленә тараусы ғаиләләргә таратып бирелә. Мы уже 4-й год предлагаем нашим горожанам, а также ребятам. Беҙ 4-нче йыл рәттән ҡалалаштарҙы, шул иҫәптән мәктәп уҡыусыларын, уҡыу йорттары студенттарын акцияға әүҙем ҡушылырға саҡырабыҙ. Күмәк көс менән ата-әсә ҡарауынан мәхрүм ҡалған инвалид балаларҙы йыуыныу кәрәк-ярағы менән тәьмин итеүҙе маҡсат итеп ҡуйғанбыҙ.
Шәфкатьлек сараһына ҡаланың суд приставтары ла үҙ өлөшөн индерҙе. Әйткәндәй, улары йыл һайын бындай акциянан ситтә ҡалмай. 1 ноября у нас профессиональный праздник, День судебного пристава. В связи с этим мы не могли остаться в стороне и решили принять участие в акции «Мыльный бом». Ноябрь башында беҙҙең хеҙмәт һөнәри байрамын билдәләне. Ошо уңайҙан мәрхәмәтлек сараһына ҡушылдык. Көнкүреш тауарҙары һатып алып, ғаилә үҙәгенә тапшырдык. Форсаттан файҙаланып, бүлек начальнигы исеменән ветерандарыбыҙҙы, хеҙмәткәрҙәрҙе һөнәри байрам менән ҡотлайым. Эшебеҙ ҡатмарлы, әлбиттә, әммә мәрхәмәтлек акциялары беҙҙең өсөн һәр ваҡыт изге. Изгелек бер ваҡытта ла ерҙә ятып ҡалмай. Тормошобоҙҙы изгелек ҡылыусылар йәмләй ҙә инде. Һабан бум акцияһында ҡаланың күп кенә мәғариф учреждениялары, башҡа ойошмалар үҙҙәренең тос өлөшөн индереп, мәрхәмәтлек ҡылып, мохтаждарға ярҙам күрһәтте. Үҙәк етәкселеге уларҙың һәр ҡайһыһына айырым-айырым рәхмәт белдерә. Фәреүәз Рафиҡов, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Был бүгін көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең өсөн мин Фәреүәз Рафиҡов эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram, Бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ!